taga-bisyo. Fish on. Fish on. Yan. Malaki yan. Malaki ito. Fish on. Ganun po. 3, 1, 0. Wow. Wow. Sana wala pa. Hindi pa kita eh. Ano kaya yan? Mukhang malaki sa... Mukhang malaki yan ah. Hirap na hirap ka. Oh. Ang... Salok. Ay no. Talakitok. Patay na. Sinabit na. Isa. Salok. Salok. Sinabit na. Ayan, lapad oh. Wow. Nice one. Sumalok. Siyempre, manigurado na yan eh. Pag ganun na dun eh. Manigurado na yan eh. Mahirap na makawala pa kaya. Nice too. Isa. Sinabit boy. Sa isang... Kaya pala naalala ko, dinunggol ko si... Where's it? Alis tayo, Jeep. Nice. Huwag mga kaibigan. Katapos ng inis, saya. Nice. Malik mo sa daan. Ayan. Diyan basta uun natin. Easy. Pwede lumapit basa ang cellphone. Laki. Mas malaki yung ngayon. Wow. Ulo. Nice. Nice one. 2 GT. Shakespeare lang malakas. Sinabi mo Ugly stick lang. Sinabi mo pangit yung pen. Ugly stick Wow. lang. Pangit. Kasay so. Laki ito. Malaki. Thank you Nice guys. one. No problem. Basta ikaw. Yun ang hinablot eh. Ba't yung sa akin kanina pa yun? Dahil